Khuang luan tei, khuang luan tei. Tuang tangna swlou bam tu the kumna. Aniu ram gay zaeng khou, puipu, kaidai puipu, kasu ngandai, tunang ga kani, aniu rui tuang ku e. Kumna aniu hei, maansei raumei bam khwan sini. Aniu lungckai reymei, aniu pupou, kachap kariak ta maan makna, kalu kanak ta swna, kachap kariak khou, daina, sei tang kei bammei hei, Ravguangc kakaipouc kangam radian ni. Kamei rui na suaimei nang ta damcloumei Ravguangc hei, aniu ram gay zaeng khou, aniu chapriak kapui kapu chapriak khou kabammei nunc kam, kayuangmei ta, thangc keina gaymei tuang cham kamei dinclou puni o. Hei tang, tingpui maruina lungc bam kaniw khang, tuna kin, gayna bam khang gay, gaanv kin, gayna lungc bam khang, meipu kin gayna, panty lungthingna lungc bam kaniw o, twna, Ravguangc khou aniu rui na meic gaymei ta, thuanc ariuna, huayney bam pu e, kummei zaeng rui na, hei rammei puipu nunc kam zaeng, bam tangc la bammei, kalu kala thay mak bam khwan sini. Aniu football puam khat ni Regional Council nunc kam ni ganv tialouna bam tang bammei hei, kalam gayna kalu gayna se meic gaymei rui na thuan lou bam khwan o. Aniu rui na ni hei, aniu cham riak ta zianmei zaeng khou rui na thayna bam khwan sina bam tangna kalu kala khat nai hei, ni lamna bam tuang the, meic gaymei ta hei thuan ku the.